C'est grave, wallah ar c'est grave. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ a Leqbayel ikerhen le MAK, neɣ ad d-iniɣ tafunast ibujilen ur tettnuzu Dda Ferḥat. Ad wen-d-iniɣ iḍelli kan, a lmumnin, iḍelli kan, slet-d mliḥ. L'équipe nationale asmi yella Ziani, asmi yella, amek i s-qqaren, Saɛdan, asmi teǧǧa l'équipe nationale, cfiɣ-d am ass-a, ḥada d-tinim d lekdeb, ah. Ɣilas imerki le but, sniya-ines irfed drapeau imaziɣen, mačči drapeau le MAK, drapeau imaziɣen, imir tin le MAK ulaḥedd-itt. Deg wass-nni il a été sanctionné de l'équipe nationale. Ihi ad wen-d-iniɣ a Leqbayel ikerhen Ferḥat. C'est grâce i le MAK i d-issufɣen arruyen-agi iḥekmen akka s ddexxan. Arruy, as-txedmeḍ akka ddexxan deg yiwet lǧiha, ad d-iffeɣ deg yiwet lǧiha. I tuɣalem trefdem librement le drapeau berbère. Mais ad trefdeḍ lweqt-nni drapeau berbère i Alger. I Tizi Uzzu ahat akka ciṭuḥ, dans les matchs, neɣ ad tt-irfed ujwar imir i JSK, ad irfed drapeau imaziɣen. Ad k-id-tɛawed yemma-k tarwa. Mais grâce, steɛṛfet, grâce i le MAK i tuɣal drapeau berbère tettuserreḥ. Zeɛma fkan-d tamaziɣt. Zeɛma fkan-d tamaziɣt. A tamaziɣt ilaq ad tili au même titre que l'arabe. A mačči belqemmuc, mačči belqemmuc. Mačči ad tefkeḍ tamaziɣt lǧiha nniḍen d asmenti s isufa. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, ɣef tfunast ibujilen ur tettnuzu ur terhen. Ya ɛibad Allah, 13 fois emprisonné. Akka. 13 fois emprisonné. Wallah, wallah. Ar ṣṣḥab Tizi Bucen, les bâtiments i s-id-yettfezziren, ttkuttizin-as-id, ttqeṭṭun-as-id ravitaillement, bac ad ɛicen warraw-is. Mi d-yeffeɣ i lḥebs, ad yuɣal ar lḥebs. Wallah, ar d Meɛtub i s-id-yettaččaren des malles n ravitaillement i lweqt-nni. Tura, win yellan minable, je dis bien minable, ur ttxeṣṣreɣ ara. Un minable yellan ad d-yekkat i Ferḥat. C'est une honte. Licencié en sciences politiques en 1974, à l'âge de 23 ans. Licencié en sciences politiques. Ad d-ruḥ tura yiwen ad k-yeqqar, acu n Ferḥat-agi? Nekkini kerheɣ Ferḥat. Acu ara tkerheḍ, ur k-yeɛǧib ara ubrid. Ur kkat ara deg-s a lmumnin. Ad tnekrem le combat-ines. Ça va, nekret le combat n Ayt Ḥmed. Ma nenker le combat berra, nekret. Ha? A mačči n way gar-aneɣ a lmumnin. A mačči n way gar-aneɣ ara nettemyačča. Mi nesɛa argaz anifi, deg yiḍ-is neqqaz tasraft, a lmumnin. Tixret-aɣ i ccɣel-agi. Il faut pas minimiser les choses. Ah, c'est grave, ah, c'est grave, ah, c'est grave. Hatay, hatay, ɣef acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. U tixret i umyačči-agi n way gar-aneɣ. Alammi d asmi walan toutes les portes sont fermées, akken Hicam Ɛebud yenna-t-id. Yenna-as Ferḥat almi d asmi iwala toutes les portes sont fermées. L'autonomie ulac. Les États fédéraux ulac. La vraie démocratie ulac. I sin akkin, je défends ma Kabylie, meqqar ad dafɛeɣ ciṭuḥ-agi. Ccɣel tina neǧḥa. Ad yemneɛ Rebbi, nnan-as wwḍeɣ-d ar taddart-ik, yenna-as ad yemneɛ Rebbi axxam-iw. Voilà. Ar melmi ara d-dduqsem a